Hai guys, hai teman-temanku semua, salam dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan di bawah lindungan yang maha berkuasa ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan pengakuan terhadap kesalahannya dan akan membahagiakan dirimu sebentar lagi. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang mengaku dan menyadari akan segala kesalahannya terhadap dirimu dan akan cuba memperbaikinya melalui sebuah tindakan dan kembali membahagiakan dirimu sebentar lagi. Okey guys, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, bagi memulakan, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang telah menyadari akan kesilapan dan kesalahannya terhadap dirimu. Baik teman-teman, kita akan cuba lihatkan di sini ya, siapakah orang ini ya. Siapakah dia, seseorang yang menyadari akan kesilapan dan kesalahannya terhadap dirimu? Siapakah orang ini? Maaf teman-temannya, ada kad yang perlu saya keluarkan di sini ya. Okey, ada satu kad yang terloncat dan kita akan lihat lagi ya. Dua kad. Okay, let's see what we have here. Di sini ada Three of Diamonds, teman-teman. Saya merasakan beberapa di antara kamu berada di komunitas yang sama atau pernah bekerjasama dengan orang ini. Mungkin juga ya beberapa di antara kamu tempat tinggal kamu dengan orang ini tidak begitu berjauhan ya. Tetapi saya merasakan orang ini juga memandang kamu seperti seorang sahabat ya. Mungkin hubungan ini diawali dengan sebatas pertemanan dan orang ini sangat tertarik ya. Ketika bersahabat dengan kamu, dia merasakan begitu tertarik dengan diri kamu. Kerana King of Cup ataupun King of Wands ini hadir ya, bersebelahan dengan Three of Diamonds yang menunjukkan ada sisi ketertarikan dari orang ini terhadap diri kamu. Tetapi teman-teman di sini juga ya, beberapa di antara dia menunjukkan dengan jelas, dia mungkin seseorang yang sudah memiliki pasangan. Ataupun di sini, kamu adalah seseorang yang sudah memiliki pasangan. Tetapi kerana kita sedang membicarakan energi si dia, kelihatan dengan jelas ya, seseorang yang tertarik dengan kamu, sama ada dia sudah mempunyai seseorang yang lain ketika dia bertemu dengan kamu, ataupun dia adalah pasangan orang lain ya, yang sangat tertarik akan diri kamu. Dia seperti sangat tertarik akan kebolehan dan bakat yang kamu miliki ya. Sama ada dari segi tutur bicara, dari segi kamu melakukan sesuatu itu ya. Dan mungkin ya kamu dengan dia berada di komunitas yang sama. Baik, di sini teman-teman, kehadiran Two of Diamond menunjukkan dengan jelas lagi ya, ada kehadiran pihak lain, cinta segitiga ataupun third party interference, yang bermaksud cinta segitiga teman-teman ya. Saya merasakan mungkin orang ini sudah memiliki pasangan atau kamu yang sudah memiliki pasangan di sini. Wow, di sini kita ada Queen of Club, King of Club, Queen of Club. Wow. Ada ketertarikan yang sangat luar biasa di sini ya. Kamu dengan orang ini juga seperti sama-sama ego dan tidak mahu menurunkan ya keegoan masing-masing, tetapi sangat tertarik terhadap satu sama lainnya. Tetapi kerana mungkin ada yang hubungan bersegi-segi di sini, membuatkan koneksi ini seperti terhalang ya. Nah, teman-teman, untuk kamu yang mungkin saling single, saya merasakan orang ini seperti cenderung ya, tidak mahu begitu terburu-buru. Walaupun dia begitu tertarik dengan kamu, tetapi dia seperti tidak mahu terburu-buru di dalam koneksi ini. Seperti ada sesuatu yang lain yang perlu dia utamakan. Mungkin pekerjaannya, perniagaannya, perusahaannya, membuatkan kamu juga seperti tidak mahu terlalu mengejar. Saya menangkap energi yang seperti itu di sini ya. Tetapi dengan kehadiran King of Clubs, Queen of Clubs ya, menunjukkan ada sedikit koneksi twin flames ataupun koneksi soulmate di sini dengan orang ini.
Wow, banyak angka 2 teman-teman ya. Two of Heart. Kamu sangat tertarik dengan si dia teman-teman. Ada keserasian, ada ketertarikan secara otomatis ya. Orang ini seperti berjaya menarik kamu seperti sebuah magnet. Kamu sangat jatuh cinta dengan dia. Dan kamu merasakan tidak ada orang lain yang dapat memahami kamu seperti si dia ini. Kerana dia seperti sangat pandai ya, menjaga perasaan kamu dan pandai mengutarakan kata-kata yang tepat. Seperti kata-kata yang dapat menarik perhatian kamu. Orang ini seperti tahu ya, di manakah titik kelemahan kamu, apa yang kamu suka, apa yang tidak kamu suka. Dia seperti belahan jiwa kamu yang sangat memahami kehendak ataupun kemahuan kamu di sini. Maka kamu merasakan ya, tidak ada orang lain yang dapat menarik hati kamu seperti si dia ini. Saya merasakan ketertarikan yang sangat kuat, ketertarikan yang berapi-api di antara kamu dengan si dia. Kita akan lihat lagi ya. Wow, di sini ada page of spade teman-teman ya, ataupun page of sword di sini. Saya merasakan seperti ini ya. Ini menguatkan lagi ya, seseorang yang tidak mahu bertindak terburu-buru. Saya merasakan pergerakan si dia ini kepada kamu adalah sebuah pergerakan yang sangat berhati-hati. Nah, di sini teman-teman, dengan kehadiran King of Clubs dan juga Page of Sword ini ya, menunjukkan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang jauh lebih tua ataupun sepantaran usianya dengan kamu, dan seseorang yang lain ini mungkin jauh lebih muda ataupun sepantaran dengan usia kamu ya, tidak begitu berbeza. Sama dengan usia kamu, ataupun orang ini orang yang jauh lebih muda atau seseorang yang hampir sama dengan usia kamu. Saya merasakan orang ini sangat berhati-hati ketika menjalankan hubungan ini dengan kamu. Seperti ada sedikit ya seseorang yang mengambil risiko akan hubungan ini dengan kamu. Kita akan lihat satu kad lagi. Wow, ada angka 2 yang hadir berturut-turut dan juga angka 3 teman-teman ya. We have 2 threes and 2 twos. Wow. Ini mungkin ya tarikh ulang tahun kamu ataupun tarikh ulang tahun si dia yang berangka 2, ataupun ada tarikh-tarikh special ya yang berangka 2 atau berangka 3 di sini. Sama ada ini tarikh ulang tahun kamu ataupun ulang tahun si dia. Mungkin ada tarikh-tarikh tertentu yang penting, dan juga saya merasakan ya mungkin ini adalah nombor handphone, nombor kenderaan, nombor rumah dan sebagainya. Angka 2 dan angka 3 begitu signifikan ya, seperti berselang teman-teman. Wow. Hati yang bersatu. Entah mengapa teman-teman ya, saya merasakan seperti ada penglibatan 2 orang pria, seorang wanita. Nah, jikalau kamu merasakan ini terbalik, kamu terbalikkan saja ya. Mungkin penglibatan 2 orang wanita dan seorang lelaki di sini. Nah, jikalau kamu dan dia saling single, mungkin ini bukan hubungan yang bersegi-segi. Saya merasakan orang ini tidak selesai atau belum selesai dengan orang masa lalunya. Ada campur tangan pihak ketiga yang sangat jelas terlihat ya. Maka orang ini dihadapkan dengan sebuah pilihan untuk memilih. Maka saya merasakan hubungan ini sering on off, tidak ada kejelasan, tidak ada kata putus, hubungan yang sering ataupun masih digantungkan. Yang pasti ada koneksi yang kuat di antara kamu dengan orang ini teman-teman ya. Seperti saya sebutkan awal tadi, beberapa di antara kamu mungkin sudah lama berkenalan, mungkin rakan sekantor ya, pernah bekerja sama di sebuah tempat yang sama, dan saya tidak merasakan ini adalah hubungan long distance. Mungkin ada beberapa ya yang berjarak jauh, tetapi entah mengapa saya menarik energi seseorang yang keberadaannya tidak begitu jauh daripada kamu, tetapi mungkin lebih berjarak dari segi hati ya, kerana dia perlu menghitungkan semua ini. Seperti juggling di antara kamu dengan pihak lain. Nah, pihak lain ini sama ada cinta segitiga ataupun tidak mendapat dukungan orang tua, tidak mendapat restu keluarga dan sebagainya. Kamu sesuaikan sendiri, dan di sini wow, sepertinya teman-teman ya, sama ada kamu sedang cuekin orang ini ataupun dia sedang mendiamkan hubungan ini. Saya juga merasakan ya, beberapa di antara si dia sedang bersendirian saat ini. Hilang dukungan, tidak mendapat perhatian kamu, dan juga seperti kamu sudah lama tidak berkabar berita dengan orang ini ya, tidak mengabari si dia. Kamu seperti pergi meninggalkan, cuba berundur. Dia merasakan sangat kehilangan dukungan kamu, bersendirian, merasa sedih. Beberapa di antara dia seperti cuba
mengikhlaskan hubungan ini kerana dia sedar ya, ini adalah dari tindak tanduknya sendiri yang tidak pernah memberikan kamu sebuah kejelasan di dalam hubungan. Maka dia seperti agak bersedia ketika kamu berundur. Nah, ketika ini teman-teman, dia seperti ketinggalan ya, bersendirian, kesepian, tidak tahu apa yang harus dia lakukan, dan ada beberapa di antara si dia ini yang sedang dalam keterpurukan keuangan. Mungkin ya, keuangan yang semakin hari semakin buruk, dan seperti mungkin juga ini adalah salah satu faktor ya yang membuatkan dia tidak dapat ya, atau tidak berani berhadapan dengan kamu, kerana orang ini merasakan kamu ini ya jauh lebih baik jika dibanding dengan si dia. Itu yang saya tarik di sini ya. Dia merasakan seperti kamu seorang yang sangat percaya diri, dan ketika dia merasakan begitu minder ketimbang dengan diri kamu ya, seperti tidak yakin untuk mengejar kamu, dan dia merasakan kamu adalah seorang sosok wanita atau lelaki yang sangat percaya diri dan sangat kuat, dan kelihatannya kamu seperti baik-baik sahaja. Nah, apa yang tidak dia sedari adalah beberapa di antara kamu di sini adalah seperti dirinya ya, mencerminkan dirinya. Koneksi soulmate teman-teman, mirroring one and another, kerana masing-masing keras kepala, masing-masing tidak mahu mengalah, masing-masing melayan ego masing-masing, dan seperti kamu menanti dia bertindak duluan, dia pula sibuk dengan pekerjaannya. Saya menangkap energi yang seperti itu. Baik teman-teman, kita ke tema readingan hari ini ya, dan kita akan cuba melihatkan apakah kesilapan dan penyesalan ataupun kesalahan si dia terhadap kamu selama ini yang menyebabkan dia tersedar ya akan kesilapan dan kesalahannya terhadap diri kamu. Kita cuba lihatkan apakah kesalahan dan kesilapan dirinya terhadap kamu di dalam hubungan ini. Memories, wow. Beberapa di antara kamu ya, ada memori-memori yang indah, memori-memori yang menyakitkan bersama. Nah, apakah kesalahan dia kepada kamu? Daripada kad memori ini ya, saya merasakan beberapa di antara si dia menyedari ya, dia tidak meninggalkan memori yang baik buat kamu. Nah, di sini ya teman-teman, skopnya agak besar ya. Daripada satu kad ini banyak penerangannya, tetapi saya tidak akan menerangkan begitu lama ya. Yang pasti ada memori yang tidak baik, seperti kenangan-kenangan yang menyakitkan kamu. Seperti contohnya orang ini pergi meninggalkan sebuah pernikahan, jikalau dia pernah bernikah dengan kamu, ataupun seperti meninggalkan kamu, anak-anak, melakukan sesuatu yang benar-benar memalukan keluarga kamu, membuatkan kamu merasa dimalukan. Perhubungan yang seperti sudah hampir ya ke jenjang pernikahan tetapi tidak terjadi. Nah, ini adalah memori-memori yang menyakitkan. Apa yang berlaku saat ini teman-teman ya, dia menyedari ya, kenangan seperti ini masih berjalan. Walaupun beberapa di antara kamu kini sudah mungkin ya maju dengan kehidupan masing-masing, tetapi sepertinya memori ini masih teriang-iang ya di benak kamu, dibawa di dalam hati kamu. Dan ketika memori ini masih berjalan, dia menyedari ya, banyak kesilapan, kesalahan yang sudah dilakukan kepada kamu. Passion. Daripada kad ini teman-teman ya, saya akan lebih detail di sini ya. Beberapa di antara kamu pernah berhubungan fisik dengan si dia dan meninggalkan ya kenangan-kenangan yang indah ini di belakang kamu. Yang bermaksud seperti ini, sudah ada hubungan fisik tetapi tidak ke jenjang pernikahan. Start changing partner. Mungkin dia mencari orang lain, kamu pula ended up ya berakhir dengan orang lain. Padahal ketika kamu bersama dengan orang ini ya, kamu sangat mengharapkan yang dia mungkin akan bersikap sedikit bertanggungjawab ya, dan membawa hubungan ini ke jenjang pernikahan, ke jenjang yang lebih serius. Tetapi sepertinya janji hanya tinggal janji, dan banyak perkara harapan yang tidak terlaksana. Orang ini tidak menunaikan janji-janjinya kepada kamu. Ketika dia bersama dengan kamu, sama ada dia hanya sebatas memeluk kamu ataupun mempunyai hubungan fisik ya yang sangat dalam, banyak janji yang diberikan kepada kamu. Tetapi janji ini kini hanya menjadi sebuah memori. Ketika dia mengenang kembali memori-memori yang seperti ini, dia sedar banyak kesalahan
yang dia lakukan kepada kamu, ya. Janji-janji yang tidak terlaksana, janji-janji yang tidak ditunaikan, tetapi mungkin berakhir dengan orang lain. Banyak perasaan romansa di antara kamu dengan orang ini. Di awal perhubungan, ya, semuanya begitu manis, semuanya begitu indah, semuanya begitu baik. Everything looks promising, ya, seperti menjanjikan sebuah kebahagiaan. Nah, kamu lihat teman-teman, kehadiran angka 3 cangkir di sini. Zoomkan dan lihat dengan jelas, ada angka 3 yang berulang kali dan ada angka 2 yang turut berulang kali. Penglibatan kamu dan dia, dan penglibatan kamu dan dia dan orang lain. Nah, di sini teman-teman, ini yang membuatkan penyesalan, rasa kekesalan di hatinya. Kerana ada penglibatan orang lain, pihak lain. Sama ada ini penglibatan secara langsung dari pihak ketiga ataupun ada keluarga, ahli keluarga yang tidak mendukung, seperti orang tua, keluarga, sanak saudara, orang di sekeliling kamu. Ini merupakan penyesalan. Dia merasakan ini kesalahan si dia kerana mungkin dia tidak dapat memilih kamu atau orang yang sebelumnya, kamu atau orang baru. Seperti itu teman-teman. Tetapi di sini ketika dia memikirkan kamu, ada memori-memori indah seperti sebuah kerinduan, masih ada rasa sayang, ingin memeluk kamu kerana passion itu masih ada. Nah, ketika perasaan itu masih ada, teman-teman, maka ini membuatkan dia rasa bersalah. Okey, teman-teman. Baik, di sini ada friendship. Nah, di sini, teman-teman, apakah penyesalan ataupun kesilapan si dia? Saya menangkap energi seperti seorang yang terlalu bersosial. Mengenali kedudukan sosial orang ini sangat baik. Ya, mudah bergaul, bercampur dengan orang lain. Pertemanannya dia juga agak luas. Nah, ini membuatkan ada yang cemburu, ya, rasa cemburu di sini. Mungkin dia baik dengan lawan jenis yang lain, kawan-kawannya. Sama ada kita sedang membincangkan dia seorang lelaki atau wanita di sini. Dia seperti sangat ramah, mesra, lingkungan pertemanannya agak besar, teman-teman. Maka dia senang bercampur gaul dengan semua orang, ramah dengan semua orang. Ketika dia tidak melimitkan atau menghadkan pergerakan si dia, dengan orang ini dia bergaul, dengan orang itu dia bergaul. Ada kalanya, tanpa dia sedari, menimbulkan rasa cemburu di hati kamu ataupun hati si dia. Kerana ada kalanya energi pembacaan ini boleh terbolak-balik, ya. Nah, maka keadaan seperti ini, terlalu banyak rakan-rakan atau memprioritasikan kawan-kawannya. Mungkin, ya, dia juga turut memprioritasikan kawan-kawan wanitanya, contohnya, atau kawan-kawan lelakinya. Ini yang membuatkan kamu merasakan insecure. Ketika dia kembali melihatkan kepada memori-memori atau perjalanan cinta dia dengan kamu, dia merasa dia banyak silap. Nah, dia mulai menyedari sepatutnya dilimitkan, ya, pergerakan, perbualan dengan lawan jenis yang lain agar dia menjaga hati dan perasaan kamu. Begitu, teman-teman, ya. Terlalu bercampur gaul dengan orang banyak membuatkan seperti ini. 3 cangkir, ya, romansa bersama dengan orang lain. Kita akan lihat lagi, teman-teman, ya. Di sini ada fear. Teman-teman, beberapa di antara dia ini, ya, kerana kehadiran Queen of Club, saya merasakan orang ini saya akan bersikap jujur, ya. Dia agak takut dengan diri kamu. Khususnya untuk kamu, para wanita yang menonton. Dia merasakan dia begitu dikekang, dikontrol. Maka wujud, ya, perasaan seperti ingin trying to lose himself, seperti ingin melarikan diri supaya tidak begitu dikekang oleh kamu. Saya menangkap energi seperti ada beberapa di antara dia yang merasakan tidak dapat bernafas, teman-teman. Seperti ada kekangan. Mungkin, ya, secara tidak disedari ketika kita terlalu mencintai seseorang, ya. Tanpa kita sedari, kerana kita terlalu mencintai dia, kita mungkin memberi kekangan secara tidak menyadari, secara tidak langsung. Membuatkan dia merasakan, wah, pandang ke kiri, ada kamu. Pandang ke kanan, masih ada kamu. Pandang ke belakang, kamu masih di sana. Membuatkan dia seperti merasakan tidak dapat bernafas. Nah, ini membuatkan dia banyak meluangkan waktunya bersama rakan-rakannya. Sama ada lawan jenis ataupun rakan-rakan yang sama, ya. Sama ada lelaki dengan lelaki, wanita dengan wanita. Dia merasakan ada wujud ketakutan akan diri kamu yang terlalu kuat, ya. Terlalu pushing di dalam hubungan ini. Saya merasakan begini, teman-teman. Ketika seseorang
berada di posisi seperti ini, secara tidak langsung dia merasakan seperti dia disudutkan di sini. Nah, ketika dia tidak dapat menarik nafas ya, dia mungkin akan mengabaikan kamu, menggantungkan hubungan ini dan tidak memberi kejelasan. Secara tidak langsung seperti tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan hubungan ini dengan baik. Maka dia seperti curi-curi ya, berlari ke sini, berlari ke sana, tebar pesona ke sana sini dan mendapatkan perhatian orang lain. Kerana dia tidak tahu bagaimana untuk mengendali kamu dengan lebih tepat lagi. Nah, ketika keadaan begini berlaku teman-teman, sebenarnya teman-teman ya, it takes two to tango. Seperti saya pernah sebut ya sebelum ini ya, jikalau kita bertepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi. Kadang-kala teman-teman kita gagal untuk memperlihatkan kegagalan sebuah hubungan ini berlaku ya kerana kedua belah pihak. Maka ada sesuatu yang perlu direnungkan. Tetapi di tema readingan hari ini ya, orang ini memang benar-benar mengaku ya akan kesalahan dan kesilapannya. Dia merasakan daripada dia merasa takut akan diri kamu, sepatutnya dia berkomunikasi, berterus terang, memberitahu kamu apa yang dia suka, apa yang dia tidak suka. Tetapi seperti ingin menjaga ya persahabatan dengan kamu, mengekalkan hubungan baik dengan kamu, mungkin kerana mungkin ada beberapa di antara dia hubungan ini masih di tahap awal ya, maka dia tidak mahu terlalu menunjukkan yang dia tidak suka dengan cara kamu. Maka wujudlah masalah seperti ini. Nah, di sini teman-teman, ini adalah kekesalan orang ini ya. Dia merasakan seharusnya dia ketepikan ketakutan ini, keraguan ini dan berkomunikasi dengan kamu dengan baik. Tetapi apa yang dilakukan adalah seperti mengarahkan energinya kepada perkara-perkara lain. Tidak memberitahu kamu secara terus terang, okey begini, saya tidak suka begini. Dia pendamkan sahaja. Dia seperti sangat berhati-hati ketika dia menjalankan hubungan ini dengan kamu. Nah, di saat ini teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu dengan orang ini mungkin sudah tidak berkomunikasi, mungkin juga ada yang tidak bertemu, seperti membatasi ya, menjaga jarak, membuatkan dia, saya merasakan juga turut ya, mencari tahu mengenai kamu di media sosial. Saya juga merasakan seperti walaupun masih ada ketakutan ya, keraguan, ketidakpastian, dia tetap mempunyai rasa suka dan cinta terhadap diri kamu. Ketakutan ini teman-teman ya, banyak skopnya. Mungkin ya untuk kamu yang sudah memiliki pasangan atau dia sudah memiliki pasangan, maka wajarlah ya merasa takut, membuatkan dia tidak berdaya untuk maju lagi ke depan di dalam hubungan ini. Wow, di sini teman-teman, salah satu daripada kamu ya, sama ada kamu ataupun dia, sudah merasakan seperti a rejection, sudah ditolak. Saya tidak pasti teman-teman ya, sama ada mungkin kamu merasakan begitu lelah untuk meneruskan hubungan seperti ini yang tidak jelas, maka kamu seperti reject orang ini, ataupun dia sudah membatasi dirinya, memblokir kamu, tidak berkomunikasi, dan juga seperti sudah tidak bertemu dan tidak mahu meneruskan hubungan ini. Salah satu daripada kamu di sini masih memiliki perasaan yang dalam, tetapi seorang lagi seperti sudah mematikan api cintanya. Nah, di sini apakah kesalahan, penyesalannya teman-teman? Sebenarnya ya, jika saya gabungkan ke semua kad ini, saya tidak merasakan dia ingin memadamkan api cintanya, tetapi lebih ke arah seperti terpaksa. Dia merasakan ketika dia memadamkan api cinta ini adalah sebuah kesalahan, kesilapan yang dia lakukan. Kerana ada sisi ingin memperjuangkan kamu di sini, tetapi sebab bersebelahan dengan ketakutan, menunjukkan mungkin ada sesuatu yang menghalang di hubungan kalian, seperti pasangan kamu, pasangan dia, ataupun ada perbezaan ya di antara kamu dengan dia yang membuatkan dia tidak mahu maju di dalam hubungan ini, kerana semakin dalam rasa cinta ini nanti akan agak sukar untuk salah satu daripada kamu mundur. Maka ada ketakutan untuk membuka hatinya sepenuhnya buat kamu. Mungkin juga orang ini ya mempunyai trauma di masa lalu yang membuatkan dia sangat berhati-hati ketika menjalankan sebuah hubungan dengan kamu. Nah, di sini adalah kesilapan ya, kesalahan yang dia rasakan, penglibatan orang lain, mungkin juga mencintai pasangan orang sama ada kamu ataupun dia, dan dia seperti ingin menjaga hubungan baik di antara kalian. Jikalau dia mengenali kamu, mengenali pasangan kamu, ataupun kamu mengenali dia atau pasangan dia, dia ingin mengekalkan hubungan baik, persahabatan di antara satu sama lain,
agar tiga-tiga cangkir ini masih dapat diletakkan di posisi yang sama. Jelas teman-teman ya? Teman-teman, orang ini teman-teman ya, ada energi codependency, keterikatan dengan kamu. Saya tidak tahu mengapa ya, angka 5 juga agak kuat dalam pembacaan hari ini. Ketika dia ingin mundur, ketika kamu ingin move on, ada energi keterikatan di antara kamu dengan dia. Seperti tidak dapat move on, tidak dapat membuka lembaran baru dengan orang lain. Kamu dengan dia seperti ada energi yang tarik-menarik di sini. Kamu lihat sendiri ya, codependency. Ketika kamu mungkin ya sudah memulakan sebuah hidup baru dengan orang lain, ataupun mungkin dia sudah saat ini mempunyai pasangannya contohnya, atau masih dengan orang di masa lalunya, ada energi keterikatan di antara kamu dengan dia yang masih mengikat. Nah, ini akan menyukarkan lagi posisi kamu dan dia di sini. Kita akan lihat teman-teman ya. Daripada kad ini juga ya, tiba-tiba saya merasakan ya, ada energi seseorang yang mengasari kamu. Beberapa di antara kamu di sini ya, daripada kad codependency ini ya, pernah mengasari kamu secara fizikal, melayan kamu dengan cara yang tidak adil, cuba kontrol kamu sehingga beberapa di antara kamu tidak dapat pulang ya untuk melawat ahli keluarga kamu, ibu bapa. Contohnya jika kamu tinggal bersama dengan si dia, mungkin ini mantan isteri atau suami contohnya ya, mungkin kamu tinggal di rumah mertua. Dia tidak mengizinkan kamu untuk pulang ya, melihat atau menziarahi ibu dan ayah kamu, keluarga kamu. Dia mengontrol segala sesuatu yang kamu lakukan, dengan siapa kamu berjumpa, cara pemakaian kamu, mengasari kamu, ada physical abuse di sini, dan juga tidak menghormati kamu. Ada kalanya orang ini seperti memalukan kamu di hadapan khalayak ramai ya. Entah mengapa teman-teman, saya menangkap ada sedikit energi abusive di sini ya. Nah, ini merupakan salah satu daripada kesilapan, kesalahan yang dilakukan oleh orang ini terhadap kamu. Tidak respect, tidak menghormati diri kamu. Jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, wanita ini seperti pernah tengking ya, menguat ataupun shouting teman-teman, jerit kepada kamu ya, menjerit-jerit kepada kamu, membuatkan orang lain terdengar, seperti menjatuhkan martabat dan harga diri kamu. Nah, jikalau dia seorang lelaki yang kita sedang bincangkan, dia pernah memalukan kamu pihak wanita ya, seperti benar-benar bersikap kurang hajar, tidak menunjukkan rasa hormat akan diri kamu, walaupun mungkin ya beberapa di antara kamu mungkin bekas isteri si dia. Saya menangkap ada kesilapan, kesalahan yang seperti itu ya, membuatkan beberapa di antara kamu benar-benar merasakan malu, menangis, dan benar-benar merasa ada perasaan benci teman-teman di dalam hati kamu akan orang ini. Nah, energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang ya. Teman-teman, I keep reminding ya, saya terapkan sekali lagi, pembacaan umum, bukan private reading. Maka ini mungkin akan menarik energi banyak orang. Kamu cuba sesuaikan ya. Nah, ini adalah penyesalan, kesilapan yang dilakukan oleh si dia yang cuba mengontrol, tidak berkomunikasi dengan baik, menjelaskan ya sesuatu agar tidak wujudnya salah faham. Itu energi yang saya tarik di sini. Tetapi yang anehnya, ada kegairahan yang sangat kuat ya di antara kamu dengan orang ini. Ketertarikan, ketergantungan. Tetapi ada sedikit energi abusive di sini teman-teman. Baik teman-teman, kita akan gunakan tarot deck ini, dan saya ingin melihatkan apakah yang akan dia lakukan melalui sebuah aksi. Bukan hanya sebatas berbicara, tetapi tidak ada aksi. Kita akan cuba lihatkan apakah aksi-aksi orang ini untuk membahagiakan kamu sebentar lagi. Setelah dia menyedari apa yang dia lakukan di sini terhadap diri kamu. Menggantungkan kamu, tidak berterus terang ya, mungkin membohongi kamu, melibatkan pihak lain ya. Ketika dia berjalan dengan kamu, dia mungkin juga berjalan dengan orang lain, memberikan kamu ya memori-memori yang menyakitkan, sehingga beberapa di antara kamu terpaksa berundur dari koneksi ini. Entah mengapa ya, saya juga menangkap sedikit energi beberapa di antara kamu agak takut dengan si dia ya. Mungkin dia ini agak violent ya, mengasari kamu contohnya teman-teman. Mungkin tidak semua ya teman-teman. Sesuaikan dengan kondisi kamu. Bersikap bijaksana ya ketika mendengarkan sebuah readingan. Ini akan menarik energi banyak orang. Sama ada ketakutan ya juga dari pihak kamu terhadap orang ini
yang berharap agar dia tidak akan kembali, ya. Mungkin ada sedikit energi yang seperti itu, ya. Like a abusive relationship, teman-teman. Kita akan lihatkan setelah dia menyesali akan kesalahannya, menyedari akan semua kesilapannya, apakah rencana si dia? Sebuah aksi, teman-temannya, daripada si dia untuk membahagiakan kamu sebentar lagi. Six of Wands, Seven of Cups. Wow, kamu mendapat kad ini 2 kali, teman-temannya. Three of Pentacles. Saya merasakan seperti orang ini akan memperjuangkan kamu. Dia akan kembali cuba memenangkan hati kamu kembali, teman-teman. Saya merasakan dia akan cuba mewujudkan seperti ingin mendapatkan kembali kepercayaan daripada kamu. Dia merasakan kepercayaan itu sudah hilang, teman-teman. Maka dia harus seperti mendapatkan kepercayaan dari diri kamu, ya. Dia merasakan kepercayaan itu sudah hilang dan dia perlu berusaha dengan lebih gigih agar mendapatkan sebuah kepercayaan dari kamu. Orang ini seperti sudah kehilangan dukungan daripada kamu dan kini ingin memperjuangkan hubungan ini kembali agar kamu seperti tidak melihatkan orang ini seperti dulu. Contohnya, jika dulu dia banyak mengasari kamu, memalukan kamu, tidak menjaga hati kamu, mungkin juga banyak melakukan sesuatu kesilapan dan kesalahan, ya, yang melibatkan sehingga kamu merasa takut. Dia akan kembali cuba mengembalikan kepercayaan yang sudah hilang itu. Saya merasakan, teman-teman, ya, orang ini sepertinya akan menggunakan pelbagai cara untuk mendapatkan kamu kembali kerana akhir-akhir ini dia sering melamunkan kamu dan mengingatkan akan kesilapan-kesilapan yang sudah dia lakukan ke atas diri kamu. Dia menyadari bahawa dia sudah tersilap, teman-teman, ya. Maka dia ingin kembali untuk membetulkan kondisi ini. Tetapi, teman-teman, malangnya beberapa di antara kamu sudah tidak mahu, ya, meneruskan koneksi ini dengan orang ini. Entah mengapa, ya, hari ini saya seperti mengalami kesukaran untuk membetulkan, ya, kamera ini. Wow, teman-teman, ada sesuatu yang melibatkan nama baik keluarga di sini. Sama ada keluarga kamu ataupun keluarga si dia yang membuatkan dia seperti benar-benar, ya, harus bertindak. Tetapi, teman-teman, kerana rasa malu yang berlebihan, dia seperti mempunyai ketakutan dan kurang, ya, ataupun tidak ada kepercayaan diri untuk bersemuka dengan keluarga kamu ataupun keluarga dia kembali. Seperti ada sesuatu yang berlaku, ya, kesilapan besar yang melibatkan maruah keluarga di sini. Sehingga dia seperti kepercayaan yang ingin dia dapatkan kembali daripada kamu ini memerlukan effort yang sangat besar. Dan dia merasakan seperti dia harus bekerja keras untuk mengembalikan kepercayaan ini. Dan dia merasakan, teman-teman, yang agak sukar untuk melakukan ini, ya. Ada ketakutan, ketidakpercayaan diri. Dan seperti kamu sudah beredar meninggalkan hubungan ini. Kamu seperti you are no longer welcome. Kamu tidak mahu orang ini hadir lagi, ya, di hidup kamu seperti itu. Sebentar, teman-teman, ya. Saya akan cuba membetulkan kamera ini agar dapat dilihat dengan jelas. Orang ini akan merencanakan sesuatu dan dia merasakan rencana ini adalah sebuah rencana jangka panjang, teman-teman. Walaupun saat ini dia kebingungan, tidak tahu apa yang harus dilakukannya kerana dia merasakan untuk mendapatkan kembali kepercayaan kamu ini seperti sebuah halusinasi. Mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak akan memberikan peluang kepada dirinya. Tetapi dia seperti bertegas, ya, merencanakan sesuatu seperti ini kerana dia merasakan agak penting, ya, sangat penting untuk mengembalikan atau mendapatkan semula kepercayaan yang sudah hilang ini. Dia merasakan dia sangat bersalah akan diri kamu dan dia merasakan seperti ini adalah peluang keemasan buat si dia untuk bertindak. It's now or never. Seperti jika dia tidak bertindak sekarang, dia mungkin tidak akan mendapat peluang ini lagi di masa hadapan. Dia merasakan, teman-temannya, perasaan kamu kepada si dia sudah semakin hari semakin berkurangan. Kamu semakin berjaya. Maka ketika kamu semakin berjaya, kehidupan kamu semakin baik, kamu sudah tidak memerlukan dia lagi. Nah, ketika posisi kamu seperti ini, ya, dia merasakan sangat sukar untuk mengejar kamu kembali.
Maka kemana pun dia pergi teman-teman ya, orang ini sering memikirkan kamu, melamunkan kamu, kerana dia merasakan kamu ini sudah sebahagian daripada hidupnya. Kita akan lihat lagi ya. Wow, orang ini menantikan sebuah kesempatan agar ada pintu yang bakal terbuka untuk si dia. Tetapi pada waktu yang sama, dia tidak mahu kelihatan tergesa-gesa mengejar kamu. Sama ada dia merasa malu akan tindakan dan kesilapannya, ataupun dia seorang yang sangat egois. Tapi saya lebih menangkap energi yang pertama ya. Ada sesuatu yang membuatkan dia rasa bersalah, takut untuk bersemuka dengan kamu dan keluarga kamu. Ada sesuatu yang membuatkan si dia ini minder ya. Maka dia seperti melihat ke depannya agar ada kesempatan yang bakal terbuka untuk si dia datang mengejar kamu kembali. Sebenarnya orang ini sangat respect dengan kamu teman-teman. Dia merasakan kamu adalah contoh seseorang ya, sebagai panutan, contoh yang terbaik, dan dia baru menyedari akan kesilapannya ini. Maka dia menantikan kepada sebuah peluang untuk mendatangi kamu. Tetapi saat ini teman-teman, saya melihatkan orang ini sangat bingung ya. Ada energi keterikatan. Daripada segi perasaan dia masih terikat dengan kamu, masih merindukan kamu dan ingin mencari kamu. Tetapi dia merasakan ya, mungkin peluang ini agak tipis. Dan dia tidak mahu kelihatan tergesa-gesa memperbetulkan kesilapannya. Itu bermaksud apa teman-teman? Maksudnya, pergerakan orang ini kepada kamu akan sangat slow and steady ya, kerana dia tidak mahu kelihatan tergesa-gesa mencari kamu. Tetapi yang anehnya, kehadiran Wheel of Fortune atau The Wheel ini ya, menunjukkan dengan jelas ya, walaupun kamu menghindari dia, mungkin saat ini dia juga turut menghindari kamu, kamu dengan dia sering terkoneksi. Seperti ada panggilan hati yang sering membuatkan kamu terkoneksi dengan orang ini. Kamu juga tidak memahami. Ada kalanya dia juga tidak memahami mengapakah energi kamu dengan dia ini sering terkoneksi. Sering-seringan ya, seperti memanggil satu sama lain. Kita akan lihat lagi di sini teman-teman ya. Wow, Seven of Swords. Teman-teman, orang ini merencanakan sesuatu ya, diam-diam. Saya merasakan dia akan mengupayakan sesuatu yang sangat berisiko. Sebenarnya teman-teman ya, jikalau ada kemahuan, pasti ada jalannya. Saya merasakan ini mungkin adalah hubungan yang berisiko, membuatkan dia terpaksa mengambil risiko ini, merencanakan sesuatu yang berisiko, dan akan mengupayakan sesuatu. Sebuah aksi untuk datang melawan arus, mencari kamu, tetapi dari segi tindakannya adalah dengan berhati-hati. Saya tidak tahu lagi ya bagaimana untuk menjelaskan ini ya. It's a very weird energy, tetapi dia akan datang dengan cara yang lebih berhati-hati. Walaupun dia menyedari ini mungkin hubungan yang berisiko, tetapi dia tetap akan mengupayakannya. Kamu tahu kenapa teman-teman? Dalam hatinya yang paling dalam ya, dia merasakan kamu ini layak dicintai. Dia sebenarnya ada keinginan ya untuk memperlihatkan hubungan ini sebagai hubungan yang jangka panjang. Dia tahu kamu pantas dicintai, pantas dimiliki, tetapi mungkin ada risiko di hubungan ini. Maka dia seperti banyak yang ditutupi oleh si dia. Saya merasakan energi orang ini yang sering-seringan ya, tidak bersikap jujur dengan kamu. Sering-seringan berbohong atas alasan-alasan yang tertentu teman-teman. Di sini kamu lihat ya, 3 cangkir, 3 of Cups. Yang hadir ya, once again, angka 3. 3 cangkir, 3 of Cups. Juga 3 cangkir teman-teman. Nah, kedepannya nanti ya, apakah rencana beliau? Apakah rencana si dia ini? Saya merasakan dia akan mengupayakan sebuah pertemuan dengan kamu. Untuk kamu yang long distance relationship, ataupun untuk kamu yang sebatas di perhubungan di media sosial ya, saya merasakan orang ini akan cuba mengupayakan sebuah pertemuan untuk pertama kali. Ataupun untuk kamu yang pernah bertemu, dia akan cuba mengupayakan sebuah pertemuan dengan kamu untuk menjelaskan kesilapan dan kesalahannya. Datang mencari kamu agar dia dapat ya membina semula kepercayaan yang sudah hilang, mendapatkan semula kepercayaan kamu dan memenangi hati kamu kembali. Saya merasakan ini adalah satu proses yang sangat panjang, tetapi dari pihak si dia merasakan ini berbaloi. Pergerakan ini, aksi ini sangat berbaloi teman-teman. It's something worth to fight for. Dia merasakan ini adalah tindakan yang baik untuk mendapatkan kamu kembali.
Sebuah tindakan yang seperti harus dilakukan secara diam-diam, sembunyi-sembunyi. Kerana orang ini masih memiliki perasaan untuk kamu Wow, the lovers. Memang ada bendera merah ataupun kain merah di hubungan kalian yang menunjukkan sesuatu yang tidak menyenangkan. Tetapi seperti saya sebutkan awal tadi, mengapakah kamu dengan orang ini sering terkoneksi? Nah, kerana ada the lovers, teman-teman. Ada keserasian, ada panggilan hati, ada magnetic pulling ketertarikan secara magnetik di antara kamu dengan dia. Ketertarikan yang sangat bergairah. Ya, dengan benar teman-teman, beberapa di antara kamu di sini kehadiran Ten of Cups ini menunjuk dengan jelas sering terkoneksi, koneksi batin di antara satu sama lain. Dan di sini ada beberapa di antara kamu yang sudah berkeluarga. Sama ada dia ataupun kamu atau kedua-duanya sekali yang membuatkan untuk menjalankan hubungan ini perlu berhati-hati ketika bertindak. Walaupun kamu inginkan sebuah aksi, yang pasti akan ada pertemuan ke depannya nanti. Dan pertemuan ini sudah lama dinanti-nantikan. Orang ini akan kembali membahagiakan kamu. Nah, walaupun mungkin tidak ada kata putus, sukar untuk diputuskan, apatah lagi jika ada hubungan yang bersegi-segi, tetapi dengan pertemuan ini seperti akan ada sesuatu yang memuaskan hati kamu. Kerana ketika dia hadir nanti, dia akan menjelaskan segala sesuatu yang tidak dijelaskan. Semua kesilapan ini akan diperbetulkan. Nah, ini adalah niat daripada si dia ketika dia beraksi nanti. Salah satu alasan mengapa dia ingin datang membahagiakan kamu, ingin mewujudkan sebuah pertemuan agar dia dapat membetulkan kesilapannya, kesalahannya dan menjelaskan segala sesuatu itu dengan lebih baik. Di sini teman-teman yang paling kuat dalam bacaan hari ini adalah Gemini, Gemini Virgo, Sagittarius, Aquarius, Leo. Itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini teman-teman. Dan juga ada kehadiran zodiak lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Hampir semua 12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Saya merasakan orang ini akan mengupayakan sebuah tindakan dengan bertemu dengan kamu, dan sepertinya tindakan ini agak berisiko. Maka dia akan datang dengan cara yang lebih berhati-hati. Teman-teman, kita cuba lihatkan apakah yang bakal dia wujudkan ke depannya lagi bersama kamu demi membahagiakan kamu. Nah, ketika dia datang, menyedari kesalahan dan kesilapannya, ingin bertemu dan membahagiakan kamu, apakah niat sesuatu yang ingin dia wujudkan di sini? Kita cuba lihatkan di sini, teman-teman. Wow. Teman-teman, ketika kamu bertemu dengan orang ini, nah, kamu pasti akan bertanya bila rasa-rasanya? Intuisi saya mengatakan dalam bulan, saya hanya akan bagikan 1 bulan teman-teman Bulan 8 teman-teman, Ogos itu yang paling cepat. Bulan 8 yang akan datang ini. Sama ada ini tepat ataupun mungkin akan hadir lebih awal, tapi saya lebih merasakan bulan Ogos. Nah, ketika kamu bertemu dengan orang ini nanti saya menangkap energi seperti masing-masing akan saling diam. Entah mengapa mungkin kamu seperti, orang ini seperti kelu lidahnya untuk mengutarakan sesuatu, untuk menjelaskan sesuatu. Sama ada dia merasa minder akan kesilapannya yang pernah memalukan kamu, tidak memperjuangkan kamu melakukan sebuah kesalahan. Seperti ada quiet moment together. Kamu dengan orang ini seperti saling diam ketika bertemu nanti. Nah, ketika diam ini, diam 1000 bahasa teman-teman. Seperti banyak yang ingin diungkapkan, tetapi dia duduk bersebelahan dengan kamu, dia diam, kamu juga diam. Ini yang bakal diwujudkan nanti. Kita lihatkan kad kedua Ketika kamu dengan dia saling diam tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah komunikasi. Sepertinya kita lihatkan apa yang bakal berlaku Mungkin orang ini merasa minder dan kamu pula menantikan agar dia mulakan duluan. Wow. Ini maksud saya tadi teman-teman Determination. Orang ini pasti akan mengupayakan aksi ini teman-teman. Walaupun dia banyak diam Determination menunjukkan dia mempunyai determinasi untuk mewujudkan aksi ini.
Dia akan datang kepada kamu walaupun pada tahap awalnya mendiamkan diri, ya, tetapi dia ada determinasi untuk meluangkan waktu ini bersama dengan kamu. Dia akan cuba, walaupun dia mungkin merasa minder, merasa takut, perlu berbohong contohnya, dia akan tetap mewujudkan sebuah komunikasi dengan kamu. Kita akan lihat lagi teman-teman, ya. Wow, dia akan menggunakan kebijaksanaannya teman-teman. Mungkin juga, ya, saya menangkap sedikit energi seperti ingin memanipulasikan keadaan agar mungkin kamu mendengarkan si dia. Dia sedar teman-teman, banyak strategi planning yang diperlukan ketika dia mewujudkan aksi ini. Maka dia seperti mengatur sebuah langkah yang bukan sahaja berhati-hati, tetapi sebuah langkah yang bijak. Kerana dia tahu dia berdealing dengan seorang yang bijak seperti kamu, maka dia perlu berhati-hati mewujudkan pertemuan ini, aksi ini, menggunakan determinasi, menggunakan kebijaksanaannya agar tidak akan ada yang tersilap lagi. Kita lihat lagi, ya. Teman-teman, ketika dia bertemu dengan kamu akan ada canda tawa yang membuatkan kamu merasa seperti muda kembali, ya. Dia akan seperti memulakan sebuah komunikasi dengan bergurau dengan kamu. Seperti try to lighten up the situation. Seperti ingin meringankan suasana. Mungkin ya agak kekok ketika bertemu, ya, setelah sekian lama tidak bertemu, dia seperti ingin bersantai dahulu, bercanda tawa dengan kamu, kemudiannya baru akan mengutarakan sesuatu yang lebih serius, seperti kesilapan-kesilapan di waktu lalu. Teman-teman, ketika dia bertemu dengan kamu, ya, saya menangkap sedikit energi beberapa di antara kamu sudah mengenali orang ini dari zaman kanak-kanak lagi. Ada memori dengan si dia, orang masa lalu kamu. Nah, mungkin tidak semua. Ketika bertemu dengan kamu nanti, ya, ini seperti menghidupkan kembali memori-memori itu. Sewaktu kamu kecil, sewaktu kamu masih muda dengan orang ini, ada memori yang seperti tercetus, ya, ketika kalian masing-masing diam, ketika bertemu dengan satu sama lain. Kita akan lihat lagi di sini, ya. Wow, ada kepekaan teman-teman, sensitivity, ya, dari kamu dan dia. Perasaan yang ingin menggapai ketika bertemu, tetapi seperti tidak berani bertindak. Saya menangkap seperti ada energi malu-malu di sini, ya, ketika kamu bertemu dengan orang ini nanti. Ketika dia melakukan sebuah aksi, ya, saya tidak pasti teman-teman, sama ada kamu yang merasakan ada energi kepekaan, ya, sedikit malu, dan kamu benar-benar paying attention, mendengarkan si dia. Dia juga mungkin akan ada energi malu-malu dan akan mendengarkan kamu, ya. Seperti akan mengambil satu waktu yang agak panjang, ya, ketika kamu dengan dia dapat merasakan nyaman dengan satu sama lain. Nah, ketika semua itu berlalu, akan ada bonding. Sebuah ikatan, ya, bonding di antara perasaan kamu dengan orang ini. Nah, saya merasakan pertemuan dan aksi ini merupakan aksi yang sangat baik. Kita aminkan saja. Bottom of the deck, teman-teman. Wow, ketika ini teman-teman, ya, kamu dengan dia mungkin, ya, lebih banyak akan membincangkan tentang pekerjaan. Apakah yang sudah berlaku di kehidupan kamu, apa yang berlaku di kehidupan dia. Dia mungkin akan menjelaskan, ya, mengapakah setelah sekian lama dia tidak mengabari kamu dan mendiamkan hubungan ini, ya. Mungkin dia sangat sibuk bekerja. Mungkin kerana terlalu workaholic sehingga dia mengabaikan kamu dan keluarga. Mungkin mengabaikan kamu, anak-anak. Ataupun untuk hubungan yang saling single, dia mungkin banyak mengabaikan perasaan kamu. Nah, ini mungkin, ya, akan dijelaskan nanti. Teman-teman, kita cuba cari tahu. Apakah yang bakal dia bisikkan ke telinga kamu ketika dia datang memberikan sebuah aksi dengan harapan untuk membahagiakan kamu sebentar lagi. Kita cuba dengarkan, ya, bisikan daripada si dia ketika dia datang bertemu dengan kamu di bulan Ogos ini, ya. Kita harapkan teman-teman, ya, mungkin lebih cepat dari itu, tetapi saya merasakan di bulan Ogos nanti. Nah, kini kita sudah di bulan Mac, teman-teman, ya. Kita aminkan saja siapapun dia, ya, sama ada kamu welcome this person or not, kita dengarkan. Mungkin ada sesuatu yang ingin dia jelaskan kepada kamu. Tidak ada salahnya, ya, teman-teman. Wow. Bisikan daripada si dia ketika dia ingin membahagiakan kamu sebentar lagi. Walaupun di tahap pertama, ya, di tahap awal dia mungkin akan berdiam diri, ya, agak malu-malu untuk membuka suara ataupun membuka mulutnya, dia ingin mengutarakan ini kepada kamu. You are my queen. Kamu adalah raja, kamu adalah ratu di hatinya. Kita akan lihat lagi teman-teman, ya. Apakah yang ingin dia bisikkan
ketika dia bertemu dengan kamu. Wow, you are heaven sent. Teman-teman, dia mengakui ya, kamu ini dihantar ya dari syurga. Dia merasakan ya teman-teman ya, seseorang yang sudah dia sia-siakan selama ini ya, kini dia berhadapan dengan kamu ya. Dia merasakan seperti berada di syurga teman-teman. Kamu adalah ratu dan rajanya. Kita akan lihat lagi. Nah teman-teman, we are soulmate. Ini energi yang sudah saya tarik dari awal lagi ya. Koneksi yang begitu kuat di antara kamu dengan dia. Dengan kehadiran the lovers, two of cups tadi teman-teman ya. Ada koneksi soulmate di antara kamu dengan dia yang sukar untuk dilepaskan. Kita akan lihat lagi di sini. I am lonely without you. Teman-teman, orang ini akan mengutarakan kepada kamu bahawa selama ini ketika kalian terpisah, ketika dia tidak memperjuangkan kamu, ketika dia mendiamkan hubungan ini, sebenarnya dia sangat kesepian tanpa kamu. Maka ketika kesepian seperti ini ya, dia mengimbas kembali akan kesalahan, kesilapannya kepada kamu. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Wow, you are my angel. Ini sering hadir dalam pembacaan saya ya. Tetapi hari ini begitu special ya. You are my queen, you are my angel. Ini menguatkan lagi ya, betapa orang ini begitu memerlukan kamu di dalam hidupnya ya. Kamu ini bukan saja ratu di hatinya, raja di hatinya, tetapi dia juga menganggap kamu seperti seorang bidadari ya. Malaikat yang dihantar dari syurga buat si dia. Kita akan lihat lagi. You mean so much to me. Ini maksud saya tadi. Kamu begitu berarti buat si dia. Seperti you mean the world to me ya. Kamu sangat berarti buat si dia teman-teman. Nah kini mungkin ya ketika menyedari kesilapan dia yang tidak membahagiakan kamu sebelum ini, mungkin dia sudah bertransformasi, berubah ya. Maka dia ingin datang memperjuangkan kamu kembali kerana dia menyedari sebenarnya kamu seorang yang sangat berharga di dalam hidupnya. Seorang yang pernah dia sia-siakan kerana dia mungkin memilih orang lain sebelum ini ya. You are the best thing that ever happened to me. Baru menyedari kamu adalah sesuatu yang paling indah, sesuatu yang terindah yang berlaku di dalam hidupnya. Maka orang ini akan kembali memperbaiki hubungan ini, kembali membahagiakan kamu ketika dia menyedari akan kesilapan dan kesalahannya. Teman-teman, kita lihatkan ya kepada beberapa inisial yang bakal hadir di dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, di sini ada huruf B, Bravo, K, Kilo, V, Victor atau Victory, ada huruf W, F, Foxtrot, T, Tango, M, Mike, R, Romeo, ada huruf Z, Zulu, dan terakhir sekali huruf I di sini teman-teman. I, India. B, K, V, W, F, T, R, M, Z, I. Teman-teman, ini saja inisial yang terbuka untuk kali ini. Saya berharap bahawa readingan ini ya sedikit sebanyak dapat memberikan kamu sebuah pencerahan terhadap seseorang yang mengaku akan kesalahannya dan akan kembali memperjuangkan kamu dan membahagiakan kamu sebentar lagi. Nah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.